Iran menuduh Amerika Serikat membordir pesawat dan personel militernya sendiri dalam operasi penyelamatan yang gagal di wilayahnya. Pernyataan itu disampaikan juru bicara Komando Pusat Militer Iran, Ibrahim Solvagari, dalam tayangan televisi pemerintah pada Minggu 5 April 2026. Menurut Iran, langkah itu dilakukan untuk mencegah rasa malu Presiden AS Donald Trump serta menjaga citra militernya.